Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan mengganti filter bensin dan juga pasang katup PCV valve. Mengapa filter bensinnya diganti? Juga kenapa dipasang katup PCV valve? Ya, nanti saya jelaskan satu persatu. Oke, simak saja videonya. Untuk yang pertama kita bahas dulu tentang filter bensin. Kenapa ganti filter bensin? Sesuai namanya ya, filter adalah sebagai penyaring. Jadi bensin yang berada di tangki yang disedot sebelum masuk ke karbu harus melalui filter dulu untuk disaringnya, supaya ketika nanti pas di karburator dalam keadaan bersih maksudnya. Apalagi yang BBM nilai oktannya rendah dan juga kerak pada tangki bensin, kalau nggak melalui filter nanti karbunnya cepat kotor dan mesin jadi tersendat. Seperti kasus dalam mobil saya ini, di mobil saya ini kadang-kadang berpet, kadang-kadang tidak. Berpet itu apa ya? Nyendal-nyendal. Dut-dutan ya. Bukan dangdutan ya, dut-dutan. Nah, kadang-kadang normal, kadang-kadang berpet. Setelah saya cek satu persatu busi juga kabelnya, sudah saya bersihin karbu juga, udah saya setting delco juga, setelan anginnya, angin karbu juga tetap belum sembuh, cuma kadang-kadang saja dudutannya. Nah, ternyata setelah ketemu penyakitnya ya, ini filter bensin ini kotor. Jadi kadang pas kotorannya itu nempel di salurannya, jadi tersumbat, jadi BBM-nya tidak lancar. Nah, udah ini saya dapat mobil udah belum pernah ganti ya, jadi mungkin sudah waktunya. Biasanya sih ada yang dibersihin, tapi saya ganti saja sekalian. Ini saya ganti yang besi. Ya, ini untuk pemasangnya jangan salah ya. Yang in itu masuk dari tangki, masuk ke sini, yang out keluar dari filternya ini masuk ke karbu. Cara masangnya mudah, tinggal dibuka saja klipnya itu. Biasanya ditekannya, tekan terus di bawah turun, terus sambung saja selangnya. Tapi hati-hati selangnya jangan diputer-puter, nanti sobek atau bocor ya. Jika selang sudah terpasang, jangan lupa klipnya dikencengin lagi, dipaskan dengan cenolan ya, ada cenolannya atau permukaan yang lebih melebar itu buat ngencengin biar selangnya nggak lepas gitu. Nah, dipaskan di situ. Nah, untuk merapikannya nanti saja. Nah, untuk video yang selanjutnya adalah memasang katup PCV valve. PCV atau positive crankcase ventilation adalah sistem mesin yang mengeluarkan uap gas dari ruang mesin dan mengalirkan kembali ke silinder untuk diproses pembakaran atau dibakar kembali. Nah, biasanya mobil-mobil tahun 70-an udah ada sistem ini ya. Tapi kadang ada yang udah ada katupnya atau belum. Dengan sistem ini BBM akan semakin efisien, juga sil-sil yang berada dalam mesin akan awet karena tekanan udaranya berkurang. Nah, ini saya nggak tahu classy itu sudah ada apa belum, tapi saya coba pasang aja biar lebih oke. Nah, untuk fungsi katupnya ini sendiri atau katup PCV ini adalah untuk mengontrol jumlah uap dan gas yang masuk dari ruang mesin ke intake manifold. Jika mesin mati, katup ini akan tertutup sehingga udara luar tidak akan masuk, dan apabila mesin dinyalakan dalam keadaan stasioner, katup ini akan terbuka dan semakin lebar apabila saat berakselerasi. Jadi ini adalah alat untuk mengatur besar kecilnya lubang saluran udara sesuai dengan kebutuhan. Kalau di dalam kamera atau di mata kita itu semacam diafragma, kurang lebih seperti itu. Maaf kalau salah. Ini yang lubang besar saya kasih selang ya, tapi selang kecil yang penting bisa masuk saja ya. Ini saya pakai punya Avanza Xenia. Lubangnya beda, yang penting kita kasih selang saja biar yang penting bisa masuk.
Biasanya yang lubang besar itu untuk masuk dan lubang kecil untuk keluar. Nah, kalau misalnya nggak yakin, pas beli tanya saja sama penjualnya atau tanya ke bengkel. Lebih bagusnya sih ada yang ada filternya itu. Jadi kalau misalnya ada endapan oli terseling lewat filter itu, tapi saya yang pakai yang ini saja. Demikianlah untuk video kali ini. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Jangan lupa di share juga kalau misalnya ada yang mengalami hal serupa. Mungkin saudara, tetangga, atau teman Anda bisa share video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I won't just survive, or you will see me thrive. Can write my story, I'm beyond the archetype. I won't just conform, no matter how you say my call. Cause my roots, they run deep. Oh yeah, I'm so little fake. Don't doubt it, don't doubt it. Fake just in my face. I know it, now nothing is shit. I'll fight it, I'll fight it, I will transform.